vertical Siya bay, ka. siya bay. Dito na ata. Ang takul natin ay takul. Paltat ate, paltat, promise. Paltat mo talaga. Dalawa sa mga. Nala. Lamos, gago! Lamos! Gago, dati nagkatiga niya, boy. Nyaram lang ta, nyaram lang. Eh. Di marot gago. Nagtanggan di ko ha. Pitak na. Yay. Dan? Okay, nam. Dan? Huli ka ngayon. Okay. Kala di paltada ni. Natin ko natin. Lajiro mo na. Persado. Persado. Ay, araman tayo, Ber. Pare. Aram tayo tala. Ber, Ber. Naratin. Lamos. Nagabot na, gago. Pangtawon. Dua. Pangtawon. Naratin. Da. Ate ni. One down. Ate di palta ni. Ay, di mo gago. Aber, alamat yan. Aram dyan, Ber. Naratin. Dini ko na, no? Sige, paltat. Ay, di lamos. Ate pa yung isa. Nagaduda. Madilang nga mamay sa, madilang tatalo ito eh. One, gago! Dami manalit tini ko. Takalata, Bir, takalata. Atatan. Opay. Imo mayay? Awan. Imakati tanga. Ay, umik ka na, Bir. Ikaw matay, ma'am. Takalata, boy. Igtaw na kigtot. Promise yung takalata, eh. Dalam. Kapay, Bir. Walang tanga. Ma'am. Ay, mas. Wag ako. Manlaro. Di ba? Lang. Nagaduda! Paunag ata na, paunag. Maunag. Paunag. Dapi sa bulat to, yo. Ate, paltat ate na yan. Tata. Alala ka na daratay. Nagaduda talaga, boy. Promise, boy, nagaduda. Kumusta lukin nyo? Ito na lamos, may sapay lamos. Nala. Nala. Tagal. Alam mo dyan natin, makabuhos ka pa eh. Ate ni, itakto natin yung paltat boy. Ang gusto na lumalak ate. Baka masingil ate, masingil na. Buti ba yung sa malata, kulay brown, ay kulay ata. Ay, pink na siya. Live mo. Mati. Log ko. Awon dito. Sige natin